Kardong pini news fast Karbi Anglong.Date thanjibang nilisani songjali ninglengpi aprangsi birta thi piar juik tha Milo Nowabil along Inut Ningkaning koirai si arta phan COVID-19 ang thek kilongpon ASEB ke prangkreve ajoine John Thoma Chainong phan rihinga me ingsi bob Am Admi Party Karbi Anglong District atum COVID-19 aputha kachirenangji aphan sekekiti West Karbi Anglong Kheruni Piasang Kang ke Parlo Milo Adung 2 number Noa Bilarong along Muna Chohan Arta Inkoira isi Alangli Avia Satlang Ahutsi COVID-19 ang Thek Longpon Bangso Prang Alangli Maharashtra Mumbai along Kachongdat Dampen Kedam Tang Thang Thang Achiklo Premier Keparnisi Hemchebanglo Lapuan Angbong Thang ang Theklong Lesi Hemrida Kamsi Chiklembom Patumi men a okareng nupen avia satlang ahut COVID-19 dukok pua joini patuya jo por phai kre hinia por malom nogao quarantine long anpon lapen nonamat ke arong aphanamat si quarantine zone pangdak pondetlo lapen lapu mukasong tumpring quarantine long pen Mohan Bahadur Chetri arta trainer cap alangli phanta COVID-19 ang thek long pon kadokawe pangrum pet pen West Karbi Anglong along bangpli aphai birta tok bomahut an longpon lo Kheroni pen Rensing Teron News Fast Karbi Anglong 15 Nong Mahamaya constituency Angkang Dong Moka Higher Secondary Girls Hostel along quarantine camp ki BG Aphan IHEM along Municipal Board Chairman Biren Singh Teron Kapin Khada Tengsi Pini Mahamaya Singh Teron arong sor thurpa khada kedoadim pencheng lok barpi barso mate kachiti IHEM hei hui along anta kapang thirdam laso hut BDO Julie Terang Pidok Muka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron atum pencheng lok penang anar kedo atum chetong dunsi langchari po Det piadang along it ul filter arni katalon along pacheton dunsi pini difu arlo along ta it arni katalon dun Pirthe along COVID-19 ajoini Sarkar alam toyateng masjid church mondir arlo Arnam ardom longlei pojoini alang litum social distance aronateng methang ahem along si jamat salam si alang litum ardom Lasohut Karlitang atum phan chikimo asai chengpon si non COVID-19 awor kelong atum aphan Prabjin pen kemeji aphan lapen Karbi Anglong arlo bangsawor wangbe de aphan mate kaikita green zone kedolong verji aphan arnamahai mate Mekri Meklang Pensi Hirjume Hangpon Det piadang COVID-19 awura joini lockdown kangkir batai ke thom pling derapi non batai pli lockdown epong ke phalong mate lockdown aronateng pini ke ongdung araratung bangso ke sopen kaching raiji aphan kamata pangwe krang asonsi praratum juipuna sonsi theklong laso joini tahaiji non malom asamarlo arniwangsi COVID-19 positive akiso kelong aphai ke batkrak lake maduta chini Lasona Porahut Atumi Karbi Anglong District Am Admi Party Haura Ghat Lapen Mohamaya Aro Atumpen Bangso Kesua Porahut Radatum Kosonsi Kachire Lapen Kiklem Kedam Nangjia Puthak Seke Ki PSI Kedeng Lasohut District Coordinator Mintu Pator Chunbang Kartik Be Haura Ghat Aro Klembang Probin Ujari Mohamaya Aro Pen Klembang Yeuri Rong Piatum Chetongdun Non malam arve ke jang rona jok ko pili aroya lang ke the bad bom tanglo lasi langroy kum ke do lal mati deramuk sildubi tumpreng malam arada tum kacheri meksi keme athe non amat ko pili aroya lang ke bad bom ason si theklong lang mentune ajo ason ke bad thu pulote phere me meji anengkan bang sitame ko pili akum ke do atum lang ke thepen honang wer lasi Aprang kacisik meksi kimi pusi cerok tok arat tumpen thanrenti dong kamu kampen komol kathar News Fast Karbi Anglong 15 Nong Mahamaya constituency arlo borkukuri garwarong along ASEB atu methang asai kachipang krevia jok rihinga me arum ke klolena phita chichini bang vedet bang sojok ephong vet chainong jon thomaphan ingsi bok Birta kelong duna tengke nini thoma prang tomon ke japa hotsi bangso meri hing anujok kangdaya joksi arum klolen lapen pachini lo seta ASEB atum ke pangkrevia joksi atumi jon thoma chainong adimalong amat me ingsi boblo pinpur me gache thor anam abangke online pen alang litum abil kaselam chingbar be lapen anam ke hangta
pasik OTT pusi radatum ningje prai lasi lajon thomachai nong kithinang aputha ahem puaphan compensation pipajir nangji pusi hadaga radatum tuning ripon dogmo kapen longkiram teron news fast Karbi Anglong. Non alom sophan beer time ton snack. Please step in Phangchu Stationery, Rongkhelan, Dipu, Manja Road, Karbi Anglong, Assam. You will get all types of electrical items, school and office items, stationery items, all kinds of confectionery and bakery products and beverage items, a branded quality of plastic products and many more home appliances are available here. Selected items will get 10% of discount, for example, rice cooker, mixer grinder, ceiling fans, table fans, micro oven, and all types of copies, including long and short, till stock. For more details, please contact 700-2622-843. Come one, come all. TVS Langne Motors opposite Taralangso Main Gate, Dipu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes, including all genuine spare parts, accessories, and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000-492143 or 8472-039-605. Beer time ton pen nursery chulo. Kanchas dikoma tekas kom ingdeng thongkya brapho mahangge thek arni pini methanga sai hemalong katalon pon ajai megateng adawa por kaskom maipu ari deng pen songala ma ingthur pon bangso aphi mai ingni mayalong sonsuri akisung ke boyalam chethan chimum ponsi kaskom ke mang hemprek mate articles 244 a putha Karbi Anglong lapen di mahasarat arjiding kluipen rat kache song mate kar iason ke pachun ponji aphan all social organization lapen political parties aphanta cherap chetu dunangpo puta kongchun bang sing timung pen chuning ripon lapen kedam tang arni hemprek aphan kache song ahut Karbi Anglong lapen di mahasarat atum kaskom along cherap bang sopot mei puajit timung ahin pen sanpura raphan kardom pajirlo lapen kachuro pajirpon anparta hemprek long leti ke song bomji lapen bangso kache song along sankura datumta cherap cheto dun verji aphanta mei puajit timung pen tuning ripon